Heidi. Abuelito, dime tú, ¿qué sonidos son los que oigo yo? Abuelito, dime tú, ¿por qué yo en la nube voy? Dime por qué huele el aire así. Dime por qué yo soy tan feliz. Abuelito, nunca yo de ti me alejaré. Yoleré, yoleré, Hoy presentamos el capítulo 12. Sonidos de primavera. Niebla, ¿qué te pasa? ¡Niebla, voy a tirarte de las orejas! ¡Ven aquí! Mira, mira qué estrellitas. ¿No oyes, Niebla? Escucha. Los abetos están cantando. Heidi, Niebla, venid los dos. Ya podemos almorzar. Daos prisa. ¡Vamos, Niebla! ¡Oh! Ahora que me acuerdo, tengo que lavarme las manos. ¡Está caliente! ¡Oh! ¡La nieve se está derritiendo! ¡Hay flores debajo de la nieve! ¡Ven a verlas! ¡Qué olor! ¡Qué bien huelen! ¡Huélenlas, Niebla! Ten cuidado, no las rompas. Espera, voy a buscar al abuelito para
para que las vea. ¡Abuelito! ¡Abuelito! ¡Ven! ¿Por qué estás tan contenta, Heidi? Ven a ver una cosa. Mira, estaban debajo de la nieve. ¿Cómo se llaman? Prímulas, se llaman prímulas. ¿Prímulas? Sí. Cuando llega el buen tiempo, salen a través de la nieve. Son las flores de la primavera. ¿Primavera? ¿Ya ha llegado la primavera? Qué bonitas son las flores de la primavera. ¿Qué es ese ruido? ¿Qué pasa, abuelito? Es una luz de nieve. ¿Una luz? Sí, cuando el tiempo empieza a ser cálido, las masas de nieve que hay allá en las cumbres de las montañas se ablandan y caen veloces por las laderas. También los aludes anuncian la primavera, pero son muy peligrosos. Si nos cogiera uno nos mataría. Bueno, vamos a almorzar. Ya es hora. ¡Qué alegría! ¡Ha llegado la primavera! ¡Es Pedro! Heidi. Vuelve a tu sitio y termina de almorzar. Sí. Buenos días, Niebla. ¿Eh? Cáscaras. Ah, ¿eh? Una prímula. Ay. ¡Pedro! Buenos días, Heidi. ¿Vamos a jugar con el trineo? ¿Qué has hecho? ¿Por qué lo has arrancado? ¿Eh? ¿Por qué has cogido la prímula? No la he cogido. Cáscaras. Niebla estaba jugando con ella. ¿Ah, sí? Explícate. Tonto. Pedro, dame la prímula. Ten. Ay, está rota. General en jefe, ¿no has almorzado todavía? Hola, buenos días. Sí, ya he almorzado. Tenemos carne ahumada. ¿Cáscaras carne? Ven y te daré un trozo, aunque ya hayas almorzado. ¡A comer! ¿Sabes, Pedro? Dice mi abuelito que las prímulas son la señal de que llega la primavera. Eso ya lo sé. Escucha. Ese ruido también es una señal de que llega la primavera. ¿Me oyes, Pedro? ¡Pedro! Está riquísima. ¡Eres un glotón! Dijiste que ya habías almorzado.
¡Mira! ¡Cáscaras, la has cogido! Hace un momento te enfadaste conmigo. Esta la necesito. Hay que ver, eres una egoísta. ¡Hola! ¡Ya estamos aquí! Hola, Pedro. Buenos días, abuela. Buenos días, tía. Traigo una cosa para ti. Hola, Heidi. ¿Qué es? A ver si lo adivinas. Muchas gracias, Heidi. ¿Qué flor será? Ya sé. Me parece que es una prímula. ¡Sí! Una prímula que huele muy bien. Un olor muy agradable. Anuncia la primavera. Al fin vuelve el buen tiempo, Brígida. Sí, al fin, madre. ¡Ay, qué aroma tan delicado! Heidi nos ha traído el aroma de la primavera. Claro, es que ella es tan bien como la primavera. Muchas gracias, Heidi. Nos vamos ya, Heidi. Es tarde. Anda. Sí. Bueno, adiós, abuela. Volveré pronto. Adiós. Pedro, tened mucho cuidado. Qué niña tan encantadora, ¿verdad? No podrás. Te digo que no podrás, Heidi. ¿Por qué no? Seguía con las manos y se para con los pies. Muy bien. Inténtalo. Claro. Verás cómo puedo. Súbete. ¡Allá voy! ¡A la derecha! ¿A la derecha? ¡Ay, ay, ay, ay! ¿Ves cómo sé otra vez? ¿Qué? ¡Cuidado! ¡Cuidado, para! ¡Cuidado! ¡Para! ¡Ay! ¿Qué? Ya estarás contenta. Sabía que iba a poder. ¡Que vamos! ¡Corre! ¡Os la vais a ganar! Oye, esta chica debe ser Heidi. ¿A ti qué te importa? Así que tú eres Heidi. Contesta. ¿Te has quedado muda? Yo no. ¿Qué? ¿Eres Heidi o no? Bueno, sí, ¿qué más queréis, Siempre va con ella. ¡Ay, Pedro! Parecerás una niña si siempre estás jugando con Heidi. ¡No lo parece! Mentira, no lo parezco. ¡Que sois unos tontos! ¡Cáscaras, pedidme perdón! ¿Me oís? ¡Pedidme perdón!
contigo. Pedidme perdón enseguida. Está bien. Te pediremos perdón si ganas una carrera en trineo. ¿De acuerdo? De acuerdo, os ganaremos. Bueno, escuchadme. Los primeros que lleguen al pueblo serán los vencedores. ¿Qué? ¿Estás conforme? Veréis cómo os ganamos. Y acordaros, tendréis que pedirnos perdón. Heidi, eres casi tan testaruda como tu abuelo. ¡Venga, vamos! ¿Tienes miedo? ¡Adelante! ¿Qué? ¿Preparados? Nosotros sí, ¿a qué esperáis? Si queréis os daremos un poco de ventaja. Gracias, no hace falta. ¡La carrera terminará en el pueblo! ¡De acuerdo! ¡Cuento 3 y salimos! Agárrate fuerte, no te vayas a caer. Ya estoy. ¿Preparados? ¡A la 1! ¡A las 2! ¡A las 3! ¡Maldita sea! ¡Ya queda poco! ¡Hemos ganado! ¡Viva! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Heidi! Dios. ¡Uy! ¡Cáscaras, Heidi! ¡Heidi! ¡Pedro! ¡Heidi! ¿Estás bien, Heidi? Sí, estoy bien. Menos mal. Lo siento. Bueno, no importa. ¡Pedro! ¡Avísanos cuando quieras hacer otra carrera como esta! Hay que ver que pronto hemos llegado al pueblo. ¿Cómo estarán? ¿Eh? Las cabras. Ah, estarán bien. ¿Dónde está Copo de Nieve? Pedro, ¿por qué no vamos a verla? ¿Ahora? ¿Ahora no? Bah, ni hablar. No hay tiempo de ver a las cabras. Tenemos que volver o el viejo nos reñirá. Parece que va a llover. Venga, date prisa. Vamos. Ya está lloviendo. ¿Ves? Ya ha empezado a llover. Vamos por el bosque. ¡Heidi! ¡Pedro!
¡Heidi! ¡Pedro! ¡Heidi! ¿Estás cansada, Heidi? Sí, un poco. Por el atajo llegaremos enseguida. ¡Heidi! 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 ¡Abuelito! ¡Pedro! Heidi está muy asustada. Ha vivido una terrible aventura. Pero una luz de nieve es también el anuncio de la primavera. Los ciervos vuelven a las montañas, mientras Heidi cree escuchar los pasos de la primavera sobre los prados, que pronto volverán a estar cubiertos de flores. Mira el sol, cómo sale por detrás de la montaña. La cabaña ya se abrió. ¡Qué bien! Junto a las cabritas correré. Cuando venga Pedro jugaré con él y veré la nieve derretirse al sol. Oye ya cómo silba, cómo corre y cómo salta. Ya resalta el cielo azul. ¡Qué bien! Junto a las cabritas correré. Oye ya como niebla dulcemente gruñe y ladra su palabra de bondad. ¡Qué bien! Sobre sus espaldas subiré. Canta y el eco devuelve mi voz y las aves acompañan mi feliz canción. Oye ya cómo llama la gallina a sus polluelos. El abuelo me avisó. ¡Qué bien! Sobre sus rodillas dormiré.